lungthim a chu ana um lou dan ahi na, anu a dia chu. Ahile hiche chu public career kom alhun lah a chun, "Henu bye bye," atin, "Bye bye an bol e," ati chu achapa pa chun. Anu kom a chu bye bye an bol e. Hitobang video sem kit thei dinga phat pha ipe masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi kei jong condolence a chu sopipa Haolungmon beina chungchang a chu condolence service a kache in kajaovin na. Lungthim nopmo tah in lang kile kit ahin, mihem hinkho hi imacha hilou dan jong hi eigeldoh sah in. Anu le pa hinkho ding, anu le pa lunggel ding ti ho hi kagel jin. Chua hin lungthim nopmona tamtah aumin hijongle, iti, hiche tobang ho, ahiloule thuthang, tuitha mi khat akikit ni ti vang chu kihe in, hijongle thuchen tah akihet lou jeh chun mi tamtah lung-op kaina jong hi aum ding hi katahsan in, chua hi video hi khoh khoh a chu kahin sem hintin, amasapen in, itobang banga hung mi khat ham ti chu kihet dan dan in sei katin. Ajeh chu apa te toh tunia eina dalhah u sopipa Haolungmon apa jong hi nidang a chu kho khat a ina kicheng khom ji ahin. Ama toh hin loi le pai chetna vang chu kigop pon hijongle, kho khat a ana kichen jeh a chu, aman jong gamsung tah a chu anaopa tobang banga eigel in jong i u tobang banga kigel ahin na. Apa jong hi, hiche a hi neokhat hi lungthim nat jong chu thu khat in um tale, mi ahe nom lou ho, dap tamtah nei ho koma kahin sei nom hung hintin. Amasapen in, ahung kipatna hi ga kisei mai le, Facebook dung, WhatsApp dunga chu news chu kithethang hat mama jing ahin, L Deilhenphai a khu thilong khat amu uvin, ahile koi hi chu kihe nai pon hijongle, mi chu chun news chu ahin flash tauvin, ahile news ahin flash uva chu, amaho jong chun achau ahi ti vang chu ana gel, alungthim uva chun aum lou mai thei na. Hiche a hi news a ki flash jouvin atile, hiche jouva chun amaho Pavum Lhouvum te cha hi lang jong chu amaho chun ana gel pha khel uva chu, amaho a chu ana hitan vangset um tan na. Mi tamtah chu iti dan a chapang khat twi kilhohsah a, anu le pa hung kidon lou tiang chu, alunggel tamtah um diu jong mai thei. Ajeh chu anun adeilou jeh ham, ahiloule anun adeilou a twi lhohsah ham ti ho jong chu tamtah in ilungthim u igel diu katahsan in, ahiloule nu le pa careless lou dan dan chu ti ho jong chu lunggel tamtah um diu hin, hiche hi dohpa hi ken jong het kham kham a chu kahin sei chai ding hintin. Ipi pi hile, hiche news jong ki flash tan, hiche jouva hi, hiche jou jong chu hipon, hiche news jong ki flash in, ahile news jong ki flash jou chun amaho chu hi, ahiloule ama cha chu hi ti chu akihe tan, ahile kihet jouva chun mithi in mun lang chu adel thei thei in akidel e ti vang chu ihetsa u ahin na. Hiche hi ahung kipat dan hi ga kisei mai le, Pavum hi eia dinga chu i u tobang ahi jeh a chu, en jong, ipi ti ham, acha khat tunia ana mollim ahi jeh a chu, inop nop jong chu kadoh thei deh lou ahi na, hijeh a chu, en jong chu ipi ti ham, ahung kipat dan lhangpi chu Lhamon toh kop a chu kadoh ahin. Ahile Pavum hin ahin sei in hiti hin. Kei jong natohna ding, mi tobanga sum le pai hava officer ahilou jeh u chun kiti mai le na. Sum le pai hol ding, ahiloule ikhat ding, jeh chun natohna athah khat kijen mama jing, ahiloule tulai a mi toh ding neilou tamtah um lah a chu, kei chu toh ding kahin nei in, jeh a chu ken jong kachapa pa chu kadalhah in, ahile anu toh amani hi ana um lhon in, in a hin, atin. Ahile anu toh chun anu koma chu adoh ahin tin, ama chun anu koma chu adoh ahin tin, ahile ama chun asei in, itobang, itobang a hung hiam ti chu adoh jong chu hin tin, ahile aman asei dan chun, anu chun asei dan chun, nidang a hi, gate ahiloule tua aumnau compound chu L Gamnomjang chu kihe soh kei in, hiche lei khel jep a in hui jeng ahi na. Hichea hin tho hi aget u ahi in na, in compound sung sese hi tho aget uvin. Hiche tho chu khatvei cha ladoh kha lou u ahi na. Tuni tailou a chu aladoh kha lou u ahi. Ahile tunia chu aladoh uvin. Hiche neokhat aladoh pau chu achapa pa jong chu aum in ahile anu chun, Boi, hon ilho ding ahi ati hon in, chua chu ani hon chun hon alho hon in. Ajeh chu tho chu aladoh uva, akhel langa hitia hampa neokhat khat ho chu alho u ahi in na. Hiche alho pau chu hung che che in. Phat chong che un le, achapa pa chu kichemdoh din, apotdoh in. Hiche masang chun achapa pau hi kum 2 lhinna ding, kum 2 lhing ding chet ahitai ti chu ga he kit leu hen na, hiche kah a chu kaga je hin tin na. Ahile hon ho chu alho uvin, chua chu anu toh chun, anu chun hon alho kah a chun achapa pa chu alhaidoh in. Ahile a in khel lang jep uva chu public carrier tua Tata ho khat hi um ahi in. Hiche ikhat jep ma chun anu chun, Vahsau hi o boi, ahilou le gache ta hi o, ti jong chu himai thei hi kihedoh poi hijongle. Anu chun hitin te, ahilou le, twi lai lah khun gachomlut inte ti pa chu agel hilou in na, hiche chu alungthim a chu ana umlou dan ahi na, anu a dia chu. Ahile hiche chu public carrier kom alhun lah a chun, He nu, bye bye atin, bye bye ahin bol e ati chu achapa pa chun. Anu kom a chu bye bye ahin bol in. Hiche chu minute ijat ham jou a chu. Chua chu nikhat pai pai dan ahitai. Hiche chu, hiche public carrier khel a chu lampi khat ahitai, chesuh khat um intin hichea chu tua Twitha vadung chu tua chun kimat ahitai, hiche lampi pen chu. Ahile hiche athi jou a chu ahita hi, anu chun jong chu ahol hol jing, achapa pa chu hoilai um ham ti chu ahet lou jeh a chu ahol jong chu himai thei hin kihepon chilang chu. Ahile hichea hi hitia khutlim akikaisuhna, achapa pa kikaisuhna pa chu Twitha chana chu um ahi in na. Hiche akikaisuhna pa chu, hitia chu kikaisuhna pa chu um ahi. Hiche kikah a neokhat kaga hap nom chu. Hiche aumna mun chu lom lom a ikhat na ga kithol lhu a, ga lutna thei jeng vang chu ahipoi na. Tengle hiche kikah a neokhat kaga je kit nom khat chu, apa in asei in. Kachapa pa hi leilang tua Elgam nung jong khun het diu hin che. Leilang a khu khatvei ana che in, ken jong kamit kasin pumai kavoh ahi ti chu, kamit sin pumai kavoh ahi ti chu. Alungset behseh jeh a chu, jongle tuin ana ikhat khante ti chu, akichat behseh a chu, ana voh ahi na. Chea chu kachapa pa hin tui akichat na, akichat ahi ti chu. Ahile hiche chu, hitia hi akikaisuhna ti ding ham tia hi, joi khat na, ahilou le, hitia mi kikaina lim khat khu um ahi ti chu. Hiche lui panga chu um ahi in, ken jong kaga mu in na. Tua panga chu achapa pa chu hitia chu ikhat ahi. Tia chu tuhsi tuhna, tuh a chu, tia chu ahinkho chu ana che pai pai dan ahitai. Ahile news a hung ki flash in, tobang LD Khenphai a ikhat in ahung kimu e ti ho chu tamtah in asei in, ahilou le, tia chu ama chu hi chu ahin hedoh tauvin. Ahile apa chun asei dan a chu, tui a khi chu mi a-oi jong hi pom chi ahi in na. Ahivang ama chu hitobang sign jong chu kamu poi ati in. Apa gel dan tah vang chu, adih ham adih lou ham jong chu ama jong chun confirm chu thu um pon hijongle, akailut khat vang chu um e ti pa chu ama gel dan ahi in na. Tengle hiche ga kisei ngal ngal a le, anu hi mi vangse tah ahi in, ahinkho thusim hi khatvei jong hin kihoupi in tin ahinkho thusim hi mi tamtah hiche khel a athohnatna tamtah hi tukum a, tukum sunga jong hi avangset hi tamtah hi, tua Haolungmon nu hi athohnatna tamtah hi um ahi in na, akipo jou pon ajeh chu, ahelou ho a dia vang chu kholou in jongle, ahe ho a dia chu, chapa khat sunsun nei a, hitia ga dalhah kit jong chu, ti ho jong kigel na jongle, ipi tia, ama hinkho tahtah ihet lou jeh a chu, ihet lou jeh uva chu, ipohnat thei lou hin jongle. Hiche episode chu ama jong, amaho jong ahin gel thei uva, hia le chun, itobang bang hinkho thusim um ham ti chu, behind the, tunia pat a, tunia hitobang a Haolungmon hitia ahung um, behind the scene a jong chu itobang ham, itobang bang a athohnat ham ti, ahilou ichan a vangse ham ti pa chu na. Hiche pa chu in hetdoh thei diu katahsan e. Amani jong ki contact in tin khatvei chu ipi jeh lom lom a hitia hi vangse ham ti chu ama jong chu in doh diu hin tin na. Tunia sopipa Haolungmon chu kei jong agal in kaga che in, apohnat um mama jing in. Icha khat kum 1 le kum 2 lhing deh chet ahitai, kum 2 tobang ahitai ti taute. Ngai um lai tah ahin na. Tobanga ahung um hi, nu le pa themmona lang vang chu, mihem hi na, ipi ti ham, thi le manna itoh pa hi, hiche chu akibol lou jeh ahi, hiti chun na um kha le chun, ita hi, na chapa chu na um lou ding ahi, ahilou le nanu chu hitobanga chun na um hih le chun thi lou ding ahi, ti hi kiseipeh thei pon na. Ajeh chu mihem hi imasang lang a hi Pathen in thina eikoipeh ahin, hiche a hi thina eikoipeh pa chu koima chan kipel thei lou ahi na. Ithina ding mun hi a le chun thil chu hung kipel intin, ahilou le thil khat jong chu ahi ding lai khat chu hung hilou na, ahilou le lai a che ding jong chu, hiche chu hung ki cancel a, langa chu iche jeh a chu kithi ti jong um thei kit ahin, hiche a hi anu le pa jong blame thei ahipon na, mi tamtah chun a blame tamtah um in, anu le pa jong hi itobang mi hi uvam na. Ajeh chu achapa khat hita tuin lhoh jeng ta, itobanga hetlou thei ham ti jong chu mi tamtah chun agel mai thei uvin, hijongle amani jong chun acha it tah, a it tahtah ahi kati chu, ken kasei hi jeh a chun atahsan lou mai thei in, hijongle ahinkho thusim ho na, aman jong ahin share doh thei hile chun, a it tahtah e ti chu anun jong a it dan chu ahin share ding ahin. Chapa chang khat nei in lang hile chun ibola na it da diham, ibola tui na lhohsah diham na, hiche chu kisei ahin. Hiche aman jong hiti hon alhou hon in, hiche chomkhat jou a chu, henu bye bye tia ahin bol in ahile, anu jong chun ikhat nante, jou le hung kit pai nante tia chu ana ngah ahin na. Hiche ana ngah pa chu hung kit talouva chu, ta chu tohse paipai ahin na. Hiche anu le pa hi mosah pou tin, anu hin athuhna mama jing in, anu hinkho hi nanghon nahet lou thu ahin na. Ken phaten kahe in, hiche ama tohset khel a, anu in athuhnatna pa hi behind the scene a jong chu in kihoupi thei uva le chun khatvei, amani jong tua lusun ahi hon in, achauvin adalhah uvin tia chu, chu thu hi gadoh thei behseh lou ahin, tumasang jong chun in call hon in, in call go hon in, ahile ka number chu amu thei lou jeh hon in chun, thil seinom thotah, nam mipi te a ding he hen lang ahilou le tobang hi he leu, ti pa chu atei mama jing chu hin tin, in call go uvin hijongle, ka number amu lou jeh chun in call thei tapouvin, chea chu nidang na, Pathen in pha asah a le, nidang phat dang teng le, itobanga hi ama toh jong, anu toh jong phaten hung kihoulim intin, itobang ba thuhnatna nei am, keiho jong hung kisei khom ding ahi ti chu, achaina kahin sei hin tin, chuchu ache dan lhangpi khat ahin, tunia condolence a kache jeh chun kei jong kalungthim anom pon, leiset vang hi thina ding lamjon a hi kiche che ahin, mi jouse hi. Ani, nisa hung suhseh a, ithina ding mun hi kinai tultul ahin na, mihem jouse hi. Ken hiche chu bol ponge ahilou le, ken hiche chun, kei hi gathi ponge, lai chun gathi ponge kiti thei lou ahin. Gari neo khat bang chu iga lhaidoh a le, ikhat ni tah kha kithi jeng thei ahin na, chutobang hi. Hiche a hin, tunia vang chu ken kamit tah jong kamu hin, tho ho jong aget uvin, tibang lom lom a chapang gatohsetna ding jeng a vang chu ken jong kagel pon na. Hiche a hi athuh dan them phot jing utin ti chu achaina kahin sei hin tin, chuchu iham tia confuse tamtah um jeh a chu ken jong het kham kham a chu kahin sei hin tin, nidang phat dang teng le, episode dang toh kimuto kit tau te o le. Bye bye.